Bonghjornu à voi tutti è benvinuti à u scanu di u Teatru Nustrali. Allora, prima vi vogliu ringrazià di cori à nomi di tutta a squadra di Tarrucconi, d'essa cusì fidi à fiancu à noi, di seguitacci nantu à i nostri reti suciali. Pà noi, u scopu di u Teatru Nustrali hè u mantinimentu, u spannamentu, a sparghjera, a tramandera di a lingua è di a cultura corsa, è di sprimasi in lingua corsa pà via di l'arti teatrali, pà noi hè un incantu. Ùn mi vogliu scurdà di tutti quelli chì ci scrivani nant'à i nostri reti suciali, di tutti sti belli messaggi, vi ringraziu di cori, ma soprattuttu di tutti sti messaggi di ghjenti malati chì ani quantunque un pinsamentu particulari di scrivaci beddi paroli induva ci toccani, ci cummovani, è induva semi noi chì vi ringraziemi, parchì ci deti una lizzione di vita è ci demi ancu di più rimenu pà voi è ùn vi scurdemi micca, semi à fiancu à voi. Vi mandu à tutti un caru salutu, un abbracciu di cori è vi dicu à prestu è à a prossima.